Kujataamiut tupaqqapput. Air Greenlandimimi sulisut 30 soraarsinneqartussanngorput. Soorunami allatut periusissaaleqineqarpoq tassa. Qanoq ileriarnissaq nalunarsariataarami taama sukkatigisumik imaat aallarteriataarneq. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Air Greenlandimi sulisut 30 soraarsinneqartussanngorput. Januaarip aallaqqaataaniit suliffissaaruttussat ilaat Steffen Enoksen illuminik akilersugaqartoq nalorninartorsiulerpoq. Qaqortumi qulimiguulinnut mittarfiup sulisuisa 14-iusut ilaat januaarip aallaqqaataani soraarsinneqarnissaminnik tallimanngormat kalerrinneqaramik suli attortisimapput. Soorunami pakatsinneqarpoq, uaguulluni pakatsinartukuluuvoq. Tassami soorlu akilersugaqartoq tamatta. Ulloq Steffen Enoksenimut nalinginnaasumik suliffiusussaagaluartoq allanngorujussuarpoq. Ataatsimut oqaloqatigiisseriarluta, ataasiakkaarluta oqaloqatigineqarpugut januaarip aallaqqaataaninngaanniit soraarsitaalluta. Paasisattuuvoq uanga taakku. Ullaarlu suliartorami suli attortisimavoq. Soorunami allatut periusissaaleqineqarpoq tassa. Qanoq ileriarnissaq nalunarsariataarami taama sukkatigisumik imaat aallarteriataarneq. Ullualuimmi matuma siorna nuannersumik tusagaqaraluarpoq. Nuannaarnerli sivikitsuinnaavoq. Soorlu ippassaaneerannguaq tusarparput qummorujussuaq aallartuusoq soorlu mittarfilaarniartut pillugu. Taava ullut marluk tallimat arfinillit qaangiummata samungarujussuaq ileqqoriataarpoq. Tassa taama tupannartigaa soorlu. Qanoq taasariaqarnerpoq. Illoqarfimmullu allamut nuussinnaanerannik neqeroorfigineqarpoq. Nooriataarsinnaanissatsinnik neqeroorfigineqarpugut suleqatigiillu tamatta immaqa taanna oqaaseq pissarsiareerparput. Allamulli nutsernissaq aporfissaqarpoq. Nooriataarsinnaavunga sumulluunniit. Kisianni apeqqutaatinnerpaavoq taanna illut, inigisagut illorput qanoq akigisinnaanerlugu ullorput taakku. Maannakkut susoqannginnami akigeriataarneqarsinnaanngilaq Kujataani. Nunatta Kujataani assartuussinerit amerlanersaat imaatigut ingerlanneqartalertussanngormata Air Greenlandip kiffartuussinissamut isumaqatigiissut annaavaa. Ullumikkut Qaqortumukarniaraanni imaattumut ilaasariaqarpoq. Kujataani ataqatigiinnermut qulimiguullit qitiusumik inissisimapput. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut malillugu Air Greenland ukiup naanissaata tungaanut timmisartuussisussaavoq. Kiffartuussinissamullu isumaqatigiissut nutaaq suli inissinneqanngilaq. Air Greenlandimiullu nutaamik isumaqatigiissusiornissartik ilimaginngilaat. Vi har bare syntes, at når der var så mange Kalaallit Nunaata Kujataani assartuussinissamut piumasaqaatit allarujussuupput. Taamaammallu isumaqatigiissutip annaanissaa naatsorsuutigiinnalerparput. Taamaammat assartuussinerit suulluunniit ima pisartussanngorput. Tassa angallatit taakku qulimiguullit suliarpassuanik tigusisussanngorput. Sullissinissamik neqerooruteqartussanut paasissutissat ersarilluinnarput. Og da Air Greenland jo ikke kan tilbyde en sejlløsning, så har vi selvfølgelig Air Greenlandilu imaatigut assartuussinissamut neqerooruteqarsinnaanngimmat qulimiguuliutigut atorlugit assartuussinissamut isumaqatigiissummik neqerooruteqaraluarpugut. Siunertarineqartorli allaanerusoq piumasarineqartoq malunnaqimmat maanna killiffitsinnut pisimanerput tupaallaatiginngilarput. Attaveqarnermut naalakkersuisoq Steen Lynge oqaaseqartinniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Angallatit sumi atorniarneqarnersut apeqqutigerusukkaluarparput imarlu sikusimatillugu assartuussinerup qanoq qulakkeerneqarsinnaanera aamma apeqqutigerusukkaluarlugu. Steen Lyngeli peqataarusunngilaq kiffartuussinissamut isumaqatigiissutit suli isumaqatiginninniutigineqarneri pissutaanerarlugu. Kuannersuarni aatsitassanik piiaaffissap piviusunngornissaa qanilliallappoq. Tallimanngormammi tusarniaqqaarneq aallartinneqarpoq. Tusarniaqqaarnermi innuttaasut avatangiisit pillugit aamma innuttaasunut sunniutaasinnaasut pillugit sunniuteqarnissamik periarfissaqarput. Ulluni 35-ni tusarniaqqaartoqassaaq suliffeqarfik GME uranimik saffiugassanillu qaqutigoortunik Kuannersuarniit piiaaniartuuvoq. Kommunini isumaginninnermut pisortat aamma isumaginninnermut ataatsimiititaliani ilaasortat inatsisinut tunngasunik pikkorissartinneqaqqammerput. Inatsiserpassuit assigiinngiiaamik atorneqarmata pikkorissarnissaq pisariaqarluinnartoq peqatigiiffiit ilaanniit oqaatigineqarpoq. Tikilluaritsi. Nuannaarutigalugu ullumikkut tusagassiortunik katersortitsisinnaagatta. Kommunini isumaginninnermut pisortat aamma isumaginninnermut ataatsimiititaliani ilaasortat KANUKOKA peqatigalugu isumaginninnermut inatsisinut tunngasunik pikkorissartinneqaqqammerput. Eqqartuinitsinni annertuumik uagutsinninngaanniit saqqummiussutigineqarpoq aamma isumaginninnerup iluani nukittorsaanissamut atatillugu pikkorissaanissat. Ullumi ataasinngornermi tusagassiortunik katersortitsinermi tusarnaariat ilagaat angajoqqaat ineriartornermigut akornutilinnik meerallit peqatigiiffianni inooqqami siulittaasoq Benny Kokholm aamma peqatigiiffiup allaffiani pisortaq Pauline Abelsen. Isumaginninnermullu inatsit pillugit pikkorissartitsinerit pisariaqartinneqartut peqatigiiffimmiit naliliipput. Angajoqqaat oqaloqatigiinneranni taavalu allagarsiaat kopiivik nassiunneqartarput uagutsinnut siunnersortinniaraangamik. Qanoq paasineqarnersoq inatsit taanna erseqqilaarpoq piffimminngaanniit piffimmut qanoq inatsimmi paasinittarnera. Inatsit ataasiugaluartoq piffimmiit piffimmut assigiinngisitaarput aalajangiisarnerit. Pikkorissartitsinermi aamma siusinaartumik utoqqalinersialinnut innarluutilinnullu inatsisit sammineqarnerisa saniatigut aamma ilaqutariinnut innarluutilinnut utoqqarnullu tunngasut suliniutit sammineqarput. Innarluutilinnut sullissinerup pitsanngorsarnissaa kommunalbestyrelse peqatigalugu ukiuni aggersuni suliaralugu aallartittussaavarput. Pikkorissarneq aggustusip 29-aniit 31-ata tungaanut ingerlanneqarpoq. Naalagaaffeqatigiinnerup pilersinneqarnerani pisimasut TV-kkut piviusulersaarusiarineqarnerat ulluni makkunani ulapputigineqaleruttorpoq. Naalagaaffeqatigiinnerup oqaluttuassartaa immikkoortuni arfinilinni kalaallit, danskit savalimmiormiullu isaanniit isigalugu oqaluttuarineqassaaq. Nunatsinni nunasiaataanerup nalaani, soorlu Hans Egedep nalaani, pisut aallakaatitassiariniarpaat. Hvad skete der egentlig i kolonitiden? Hvad tænkte grønlænderne om skandinaverne, da de kom der i 1700-tallet? Nunasiaataanerup nalaani pisut piviusut oqaluttuarissavagut. Kalaallit qallunaat 1700-kkunni takkummata qanoq eqqarsarsimanersut qallunaallu, tassa danskit, kalaallinik naapitsinerminni eqqarsaataat suusimanersut oqaluttuarissavarput. Inuiaat taakku naapinneranniit ukiut hundredit ingerlaneranni pisut piviusut suusimanersut oqaluttuariniarpagut. I mødet mellem de to folk. Aallakaatitassiat arfiniliusut DR-ikkut KNR TV-kkullu aallakaatinneqartussat 2015-ip naalernerani naammassisimanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Aallakaatitassiassamillu paasissutissat suli amigaatigaat, taamaammallu nunasiaataanerup nalaani pisimasut pillugit inuit allagaatillit imaluunniit oqaluttuassallit saaffiginninnissaat kaammattuutigaat. Vi vil meget gerne i kontakt med folk, som Inuit qangarnitsanik allagaatillit imaluunniit angajoqqaaminniit danskit aamma kalaallit inooqatigiinnerannit ersersitsisunik oqaluttuarsiaqartut attaveqarfigerusuppagut, paasisassarsiornerit annertuut ingerlatileruttorpagut, soorlu taamani inuit misigisaat paaserusuppagut, inuit naapinnerat qanoq issimanersoq, tassa inuppalaartumik taamani naapinnerit oqaluttuarerusukkatsigit. Nunatsinni Savalimmiuni Danmarkimilu ilinniarnertuunngorniat naalagaaffeqatigiinnerup aamma nunasiaataasimanerup nalaani pisimasut pillugit ilinniartitaanerannut atorneqartassapput. Ilinniarnertuunngorniallu aallakaatitassiat katillugit 6,5 tiimiusut ingerlaneranni ilaatigut kalaallit Kati Guitarip Hans Egedep erneranut Poul Egedemut allagai tusarfigisinnaassavaat. Vi kommer næsten Qularutiginngilluinnarpara Poul Grønlænder pillugu oqaluttuaq ilanngunneqarumaassasoq. Ilaatigut Nunatta Katersugaasivia allagaateqarfialu paasisassarsiorfigaat. Poul Grønlænderillu allagai alutorilluinnarpaat. Der var en grønlænder, som formulerede sig rasende skarpt. Kalaaleq paatsuugassaanngitsumik ipittumik allallaqqilluinnartoq, soorlu upperisarsiorneq pillugu aamma kalaallit danskillu 1700-kkunni naapinnerat pillugu atuarlugit assut aliikkutaapput. Og det bliver super fjernsyn. Naalagaaffeqatigiinnerup oqaluttuassartaa pillugu piukkunnarsinnaasunik paasissutissaateqaruit nittartagaq Martin Breum .dk iserfigalugu saaffissat nassaarisinnaavatit. Inatsisartut ataatsimiittarfiat nutarteraanni akikinnerullunilu pitsaanerussagaluarpoq Nuummi titartaasartut tegnestuemeersut taama naliliinerat aviisimit Politikenimit allaaserineqarpoq. Titartaasarfiup nammineerluni naatsorsuinera naapertorlugu nutarterineq, oqorsaaneq alliliinerlu tamakkerlugit 80 million koruuninik akeqarsinnaasutut nalilerneqarpoq. Ataatsimiittarfittaassaq nutaarluinnaq sananeqassappat 190 millioneqartussatut nalilerneqartoq inuppassuarnit akerliuffigineqartareerpoq. Kujataani nunaqarfimmiut illoqarfimmiullu qanimut siunnersorusullugit suliffeqarfiit sisamaasut tassaasut inatsisitigut siunnersuisarfik IKIU sulisilluni ajoquserneq pillugu sullissivik, atuisoqarnermut unammilleqatigiinnermullu aqutsisoqarfik kiisalu sullissivinnik nakkutilliisoqarfik peqatigiillutik ullumimiit angalalerput. Nunaqarfiit illoqarfiillu katillugit 14-it tikinneqassapput. Innuttaasullu isumaginninnermi ineqarnermi atuisutulluunniit pisinnaatitaaffitik pillugit siunnersorneqassapput. Paasitsiniaavigineqarlutillu. Pisortaqarfiit sisamaasut siorna avannaanut angalareersut Kujataa aamma soqutiginnittoqarluarnissaanik neriuuteqarfigaat. Soorlu IKIU-minngaanniit eqqaassagukku annertoorujussuarmik soqutigineqarpugut, neriuutigivarput aamma ukioq manna tassa maannakkut angalanitsinni inuit saaffiginnillutik ornigullutik oqaloqatiginnissasut. Angalaqatigiit aqagu Paamiuniissapput. Kujammut aqqutaani nunaqarfiit illoqarfiillu aqqusaartorlugit septembarip qulingiluaani Aappilattumut pissallutik. Avannamukaqqinnerminni septembarip 11-ani Arsuk aqqusaassavaat. Uagut silarsuatsinnut saasaagut. Radioavisit ullumimiit akulikinnerulerput. Ullaakkut arfineq-marlunniit unnukkut arfineq-pingasut tungaanut akunnerit tamaasa toqqaannartumik radioaviseqartalerpoq. Radioavisimi tusagassiortut suleriaatsitaaminnik misilereertut malinnaaffigaagut. Manna ulloqeqqanerani radioaviseqalerpoq, nutaarsiassaqartitsissaaq Apollo Jeremiassen. Air Greenlandip Nanortalimmi, Narsami, Qaqortumi Narsarsuarmilu sulisui KNR-imi ulapputtunnguaqarpoq. Nutaarsiasseeqqinnissamummi akunnermi ataasiinnanngorpoq. Akunnerimmi tamaasa toqqaannartumik nutaarsiassaqartitsisalerput. Siornatigut ullormut tallimariarlutik nutaarsiassiisaraluarlutik, maanna ullormut 14-eriarlutik raatiukkut tutsiuttalissapput. Tassalu ulloqeqqanerani nutaarsiassat aaqqissuissuulluni Apollo Jeremiassen. For det første så har befolkningen efterspurgt flere nyheder, og det vil vi meget gerne være med til at give. Nutaarsiassat amerlanerit inuiaqatigiit piumasaraat, tamannalu tusaaniarparput. Assersuutigalugu ilinniartoq angerlarsimaffimminut apuukkuni raatiu ikikkuniuk nutaarsiassat tusaasinnaassavai. Akunnerit tamaasa pisut pitsiaannartut saqqummiunneqartassapput. Sulisut aallaqqaammut immaqa ulapinnerusutut misigissapput, kisianni sungiuteriarutsigu suliaq taanna, suleriaaseq taanna atulerutsigu ulapinnarnerusutut misigissanngilarput. Akunnikkaartumik raatiumi nutaarsiassat sivikinnerusut kalaallisut minutsinik sisamanik sivisussuseqartassaapput.